Piancilna a lian 10. Noah tapate suan le khakte. Hihte pen Noah tapa Shem, Ham le Jafeth-te suan le khakte ahi hi. Tuicin tun khit ciangin amau sung panin tapate hong piang hi. Jafeth tapate Gomer, Magog, Madai, Javan le Tiras ahi hi. Gomer tapate Ashkenaz, Riphath le Togarmah ahi hi. Javan tapate Elisha, Tarshish, Kittim le Dodanim ahi hi. Hihte pen tuipi gei-a teng mite pu le pa ahi uh hi. Amaute leitungah amau kampau ciat zangin a beh a minamin a om uh hi. Ham tapate Cush, Egypt, Phut le Canaan ahi hi. Cush tapate Sheba, Havilah, Sabta, Raamah le Sabteka ahi hi. Raamah tapate Sheba le Dedan ahi hi. Cush in Nimrod kici tapa khat nei a, amah pen leitungah a vanglian masa mi ahi hi. Amah pen Topa mai-ah a minthang sabengpa zong ahi hi. Tua ahi ciangin Topa in Nimrod bangin a minthang sabengpa hong suaksak ta hen kici hi. Ama kumpi gam kipatna Babel, Erek le Akkad hi a, tuate khempeuh Shinar gam sungah om hi. Tua gam panin Assyria gam sungah amah pai-in Nineveh, Rehoboth, Kalah le Nineveh le Kalah kikala om Resen khuapite a sat hi. Tua Kalah khuapi pen khuapi lian ahi hi. Egypt pen Lud mite, Anam mite, Lehab mite, Naphtuh mite, Pathru mite, Kasluh mite, Philistia mite pianna le Kaftor mite pianna pupi ahi hi. Kanaan pen ama sung pan a suak masa Sidon, Heth le Jebus mite, Amor mite, Girgash mite, Hiv mite, Arki mite, Sin mite, Arvad mite, Zemari mite le Hamath mite pianna pupi ahi hi. Tua khit ciangin Kanaan mite kizelthang hi. Kanaan mite gam pen Sidon panin kipanin Gerar lam manawhin Gaza ciang dong banah, Sodom panin Gomorrah, Admah le Lasha gei-ah Zeboiim ciang dong ban hi. Hihte pen a innkuan, a kampau, a leitang, a minamin Ham suan le khakte ahi hi. Eber mi khempeuh pianna pupi Jafeth u Shem sung panin zong tate hong piang hi. Shem tapate Elam, Asshur, Arpakshad, Lud le Aram ahi hi. Aram tapate Uz, Hul, Gether le Mas ahi hi. Arpakshad in Shelah kici tapa khat nei a, Shelah in Eber kici tapa khat mah nei hi. Eber sung panin tapa nih suak a, khat min pen Peleg ahi hi. Bang hang hiam cihleh ama hunin leitung kikhenin a sanggampa min pen Joktan ahi hi. Joktan pen Almodad, Sheleph, Hazarmaveth, Zerah, Hadoram, Uzal, Diklah, Obal, Abimael, Sheba, Ophir, Havilah le Jobab pianna pa ahi hi. Hihte khempeuh Joktan tapate ahi hi. Amau tenna gam pen Mesha panin kipanin Sephar lamah nisuahna gam mualtung dong ban hi. Hihte pen a innkuan, a kampau, a leitang, a minamin Shem suan le khakte ahi hi. Hihte pen Noah tapate innkuan a khangsimna tawh kizui-in amau minam ahi hi. Tuicin tun khit ciangin hihte tung panin leitungah minamte kizel thang hi.